Еңлік сенің бар назарың анау дағдарыс орталығына оқып кеткен сияқты. Егістік пен дистрибьюция не болады сонда? Бүгін. Әкім бас тартты ма? Иә, үзілді кесілді бас тартты. Енді не істейміз? Біздегі жұмысшылардың көбі еріктілер. Сен де тегін жүрсің ба? Мені қойшы. Мен ана жұмыстан жала қалам. Сол да жетеді. Тым құрғанда оларды тамақтандырып, үйіне жеткізуіміз керек. Бақыттың кілті телехикаясы. Еңлік тоқта.